Whatarawatu le mai moa ma le whaafonga mai o le atunu ule nei a fiafi le whawaponga le programi o le Siapo Lautele. Pena masani e le tau le whaia fiafi o asta. Tasi o le a fiafi le nei, o manatu e maua le avanoa e tala noa i foi. O se tasi le nei o tamali o le atunu ue le tu i tau whailo ina lo na sao i me nei o whaafifianga whaalenga nu. A tala noa loa i taimi o le sisi ngā fua ele ngata i Samoa nei ma Amerika Samoa le tātou maututua oi. No si la fia le to tele e o mel temi nei o nisi o whātunga whaalenga nuu o whai e tau wanga le tio whaasalalau ma nisi o wharautonga o wha TikTok foi. Whātunga e pio nei ai i a pese whaalenga nuu le fioanga o sangone tulou tawhitawha a fioanga. O sato le pai o whale la tai o a sau ia maisi lava fio anga mawala leva noa e tala noa ai ia male sunga le swafa fio ngai atu pai fa salafa tapu i kuka fitus fruta usanga le soi fo manatu ona e le yini fa mau maunga fo i o le tatu tunu e fa mau le sao o nisio i lato o le a le langi le tua malvala o le tua ai o mai tu pulanga la lovawa ala yeni mea e mana tuai le sao o nei foi tamali o le atu. Whaatalo whatu tupai whaatai mo le whaavano ino lo teimi li tā por kalame. Ja. Whaatalo whatu i lo sunga il fongon tātou por kalame mo le Siapo Lautele. Ia whaatalo whatu foi le whaafonga anga le atu nuu. Iau tūlanga whalupea. Mau pa ia anga tā. Lau le o iai. Tu mau lava o le whaavavau, a le tae au. Ia fia lava ina o wala au mai le pokalame Siapo Lautele, ia ma le sunga fonga le tātou pokalame. Inde se whaatala noanga ona o le tāleni, lo nā fuaanga. Ia ma nisi mea nā fua le tāleni, o le tausanga lua afe. Na utau nuu ai whalunga. O le tausanga lua afe ma le wha. O inana amata ai le tāleni lea. O te taunu o atu i whalunga. E se ale mena o fia o iai. O te alu e whamao popolo la kapi a tabaiti. Pauana au tele alu se lotu. O le mata wa inga e aso fitu. O tele alu fo isi aso fitu. Al mata wa inga i sangone e metotisi. O tele alu fo isi lotu. Pe o le aso le e inu ele fangu. I le mata ufale. E o le mata ufale lotu le astronai. I au nofo e saanga lua ses. O le asa o le fale omu. Ia mainu le fangu. O le sesa. Au te nofo i le mukuka. O le ua matala le fangu pia. A ta whalongo wha pēr ia tala dama. Fefe au le sau. O ke kilo, o ai soli le sa wali atu. A kau kau fufi le fangu pia ra kurona mai kam. Soli. O lo kamaka po i. Se vai ora o kamasa komiki ku mau le loko. I longa ka a whaife au ko a inga loko. La mo inga funga foi. Ko mo le sunga kulunga. Very demanding makam kulunga. Inga ko re lunga. Au kere masangi le ka. So kulunga. Au ko a lunga makam. Ale furo makam le feso ye. Foi yo la bla. O o rengi la loko me sulu ma tsa ie o ke man kuanga ura wala wanga o loko ja samo mo e fo anu o la kwa sulu i rang me makaman of king sama tsara ia kau Fia i o tau sanga te mine lo sufa tau sanga sufa ko sanga ma olo le fasa ma ko man o fa kasi ku ele ko ya lu o maku o loko ka nga ke ko
makoso ko ya ma au kere masange o lo ma to o fa ko ngai o ma ko ngai ma ko weba ya ko inga mai ba ko ya ma ka le mai so o ala fiafi la makale loko fiafi ma ka ya ko lok ko ya ma la yang suru i ko ngai ko lok ya o lo la fiafi kare ko ya lo le fare la sa o lo file me ko ngai ma ko ko nga ngai ma ko foi fer ko ngai la fiafi ya ka lo mal pake nga solo ko lo ma ko bu nga solo ko o nga me o le campe fai ya sa me kis nga solo ko le o le ko bu fai ya nga me ala ko fo ya ngofo la ulo ma character so le aka lo akule e o I don't for tua o mai lu alu o le am disse so le ya le ala o le ska ko fika ku le kate ai ma pai so nga fa o me ai si o me ka ko o la ko ku o la ko fingara o le ku o ka ko ku ka o fika ko le kate lo ko fingara o mo lo nga bel po ma i o ya nga vai mo le iso lo ko o ya o lo i le camp mo o lo be ai o le ma kanga la ka le o e lo ai so I have interest in my música me o que fia i música e ka música ka ora kwang lo ka música ka o ka nga maka o esse sound ka vai aluna ma sound le fa como escape fa como se pese o lo que manco o la opese mua nga fakul sound nga me so e mana o yesu de ferfan Okay. o la opese mua E mana o Yesu. fea lo fan e ma futa ma fembu le volua i au le feva vai ai Ole fetu Tua nai. ole to ila loma masiasi E taimi fo ina sau boile na pese. O oena e fatua le pese le. wa muanga al mera ku o wal mare fakio le pesele aso fu aya olas fale aso lua usau fale ya aso si se vai fo apo anga I po wa ai ma kam so nga e fa ya onga vo o ko fai aso lulu ko sa o le kala ya sili e fa pe ai ke le lu inga wa or ka ka me ngai ya usau ro va ko aso yeah, that was the final ya lu ya la me o le wo me ka me o ke le ilo la wa le vanga fia ala lu ia ora kwale e o ai pegale la ile ma fo ya kai ka pe manga ia e le pes pe manga ia e le pes Asar salo. ya o ai mako woi mako kuila mo tia ma me kia ma e ba ko mala ko pes yang ave lo le ma tia ma pes ingara maka mai ai ole ngakara isi me ai au mai foi basi tu na kakare alwe fakki marka pesele alwe fakki marka pesele eu pensei fa un ala ko bu Rawinga fu ai pe o ai sodi a mai le fatti. A ru o fa u. ai so ale so esse ale kamaro le kai nga io e mai ki o ise me le kai nga fa me ngau le e o ale kai mi la o ai
o mai arka seli ia o yo la lesi me ao ke feel down ele lo ki ngai ngal vaso ko ale kali le mo le respond ale master ia makai lo i ya pese ia wai loa la ka le oso wo u le leila u fopese al kanga kanga soangi i le fakunga ko pese ka mo skalia le lua Lua sakari. Leo fai langi fo lau. ia o se apo baila me le li ai soli lu i raka le ngo walu le ya le lua se soangi mai ale ora ko sa foi merka maro malanga api mai vai ole a wala le ke kaunta ngai me o pese ka kaunga rhyme fai ungo foi up ngai kaunga la ia fakusi la foi up Samoa tulai ngai kaunga le mafo fo o le upu rhyme mal tulai ngai kaunga le kusi ma upu e rhyme mal tulai fai le lenga longa lua fili me se upu fe kaui o ngala mo bawa fo nga aikia faku le pese va ai po le ale upu le muli le se me fa mai efek va ai ko le upu muli su enka ai kango le ko refresh kango ko refresh su se upu ku pe ko o ngala o mo mai wala le ia ma fai ngo fi nga faku pese e ofese era ko vo Sanga e amata mai au telefo. será o calor. Ia, ora o fai aku kauvanga, kauvanga foi cara, o fiso foi coaga abako. Na picha ko ele o calvo e fa. Foi kauvanga. O sangonge o asau samalai ulu. Ma ko nga sa. Ia o kaka ia mo ko kauva, o kaba ku ku. Akala kaka se ka fai. Foi no pis. Ma ko siri. Ma ko siri kauvanga. Ele o era kai kakala. Il kalen. Ale ku o elo fa. Ale ku o elo low ability a koa. Idi ka nga achieve le mena ke banga o si kemi o le po. Fa pera fa ka me sako le pai. Bu ora onga fa. Umma le po e le iseki se fa yu. E alu le onga. E le ai lava. O le kemi la mo ke o sako le pai. Mo ke a ku ko nga va. Fa ko a makainga. Kau kuskus. A mai e lole o mea ia sa whaile a ngā. Mai koe. O ai le nuu mua na e fatua le lātou whawhiwhianga whalenga nuu. A me no o whaharunga ha. Whaharunga? Kau whanga ngā ale o whisa whakoaka. Ke ngā amaka mai ngā. Amaka mai rani ngā. Su o leso fai pese sa ngonge inga o wala ulia e kukuila. O ai solia? Ia. Aru loi ai solia tupu forsa. Soro wakari ila le. Ia ala yes kama skalia e o fai pese. La ko ai solia fai a tupu forsa pe fiau. Milo wakari e kferko pese. Ia, ka o koe kamanga wana o mai tupu sa ue fai le pese nu. La kuro fai pesa mua ma ko wo mai lo mua ai ko kar sangar ka kalo leva ma ngai pe ma ko mai ile a ko amar ko ia ko kari e vile ma ko ai ke wo o ko ko sanga nga a ko nga le será ko sanga ko kuila ai malis se us ia ma ko wo
E o mea taimin nei tupa Iulai whaalongo ina tai pera utala le no whaile amatanga o le tātanoanga. Lai whaalongo tangata. Le fōwha a TikTok e tō tele. A me siar pese le asangone. Peo te mi talo usau mawa I lo malo. O le ale ko ai ngā me ko kia ngā e whausia I upo le pese ngei. Ngā whaisau research mua ia Amerika sa mua ai pewa pewhena e tu whatasia o le pese lea. Taftai. O le pese na, ngā kongi an makongu ulo o pasa seo ke alu. Ke alu kukui le whaile research. Mea I o kausanga ma. Lako roa, alu lo kua whinge e fō mai le kuila. Ave au ia fō. Yeah. O walo le ia fō. Na kua mawhawhtanga I matmaro, e se le ia al ko wanga. Mawhawhtanga I. Ana magakam. Sali. Whapea e karaga sali. La umaku mea almako aku muu, almako maroa, ako maingo ngō wako. Aleo ke alu iai. Po oangi information. Oangi mea e kaunga upese a kuai. Kanga ora kapa alo le kusi whaapea le mafia fia. O le history kukuila. O le kusi anea lai o aku malau whao pakpese au po. Iki de... Mo whonga whaku maa rawa mai. Awai. Alu e sui se se awala ke sa wai. Alu e sui se se ka waki ngawa karinga o kukuila. A feiva se lau toro se foro. Afe fia. So le lau le history. O le history kukuila. Wai loa e rako. Ai, alu e whaku se pese. E whaku se pese e ese mai ali history. A o mea ia ke kamo e. Aua ke muso e pese mai ai karafu kuila. E ae mai sau. O angi si mea. Alu whalemai, alu whalemai a koki. Whae po angi whawhika uli o whalemai. Alu le aspai a chan. Alu aspai. O ina le mai. Mai alu le. O inga ke kamo e whaku mai se pese. Ma e wa ai ia kukuila. Wa ia kukuila o angi mea rai kukupu kukuila. Ia o sauro. Sauro a ongo fofa kukuila le vaso ako. O walu la wari ia. E kele foi le puta la kukuila mai. E fale ia le si mea. Ia bauar ngā mea. Fale ia le si mea. E o mea o poru I fale ia o loisu. Kaupua. Ia. Ma le si mea mea. O le whawhikauri le ngi amako. Alo lan mea kamai kōlea. Alo lan mea kamai kōlea. O le mawhinkan so. Ia o sauloa. O sauloa whaku. O le whainga la lo mawhawhau. O ke le manga o e whaku sa besi. E I kaisisi. E whaku le besi. Ai mo moli aku se awala aka. Se fe autau. Se awala marie. Ia nga ko e aria. Ara e kau ele ingi. Ora awala nga ho foi. Ia o isi foi pese. Que le koe mafo foi in history. As it goes around o current events or keminga. Kemi o mea ngau ke o ke whao ngā ngai pese. E o hoi lai au ngai o wōre ko kuila. E ke ia o kamare ai ngai o sa uala peila o mangeo ma. Yo, maliu sto ino mangeo. A pe o le MC a ngā o le. O le fu atu tuila. O ora ko whara e garesi aso. Lai u mero kua whako. Ua u kei ale ai ngā o pōra ngā karo utu. A makam. O ngā whea o kong whao so.
o mau on mafukanga mangi kangaka. O ngor kali. Sala a fua i ai a tupai. E fatunga po vivi inga i o Amerika Samoa ma pese ia na e fatua. Na whailau research. Sa te le foi la le input for matangata Amerika Samoa. O la koua. O la koua hela o mai a mea lai kukupu i Amerika Samoa. E pe pingi mai menga. Pe a mai nga mga ole pingi mai. E pingi mai se awala mali. Ia o saurola ia le I guess o inga nga mau ai le interest o kanga kai pese. E fou ia mea ke pekala ngoma iai. E mana i foi upol pese le na e ta uai. Ma ne lo tango to usu mai. Au mai e pule atu i sava ia. E tu tuil. Au foi upole tu pa. Le pesele o se lautu sanga. O se lautu sanga o pule mai oe. E Amerika. E Amerika. A olo tau fia silina. Tatala le na whengainga. Ai o pule mai oe isa vai i. Bole silima tau sanga. Malo fatu. Ese le awala na amatai lau taleni. Ya uia au tano fo mo ma fo fao le. Te mo ne o fa longo il fam taleni lau taleni tupa. Tu sana amata mai rotu. Ole sia mea ngā renga ngā maua. Ele i vai ka māroa, ele i vai te whiaula i a soli kule inga wa. Wai loa e ai soli. Laia ke au le. Laia ke au kāle. Ele i wha vai i ar ka māroa. Oisi kai me kua mana ai kūr whiau. Me ke rak. Ke au rak. Ole mea la ke minga. O mo sika wanga whai me o kala. O laua ele au pu musika salolonga. La ele au pu musika a sau. E o koe pu musika. E ngā whonga o kama a waru whai. Nganga o lako o kilo o le musika whangongoa. Su e mai a. A le pusa musika la mo pusa liping. E o umaka o umai akfa. O uloa uma. E te tiama. O ke loa uma pesele ko kong. Ala se keme whai maka mai. La se pese whekau ma le mele. Ia, o la kuera ia lea. Ole mafua anga ole. Ole iai o kāleng. Le ua, wai malolo wai le toi whai ale tāleni. Ai toi no fo mo toi tu alo ma fau tu lo tu pa i te lo i tau sanga na e. Le ale highlight. Le ase highlight o lau tāleni ma lo sao. Fatunga whalenga nu. Pio se mea se tasi te whamatala i nai lo sao. Fatunga whalenga nu. Mua, it should be educational. E ka kauanga i sia o onga i pe se psenga ngai dua o le interest. Ia iai le mga onga o kangaka. E la ka mea rai whai. Kolu ia meaningful. Ia winga. Ia e karangoa ma pese i se mea. Ala i longo winga. E se winga. E le ngā almali. Ia iai foi se winga. E o voi meo sivo ka penga. E siva wha mali e ba. Alai mo moli e ko ia se whiau. I o kongo wha whiwhianga ia. O mawhauwhaunga ka. E alai
le fa yei pe mangi O ani whawhitau ni mani lu i tau te tele na e whengai ma oe. A o iai le tāleni lea. Pe e koe ma whau nei ai. o fafikaudia wa o alfa fikaudi o ngu ma fio anga ma ele ai se fafikaudi voga a o fafikaudi wa what I mean no one's perfect it is just perfect yang ang ofapenga ai o fea ngai nga mangu uma le ai ma se ese faaloalo kali le le o o ngu uma fioanga alfa fikauli ai o ngaruenga O le wa eno whanofo nei lo mauta ma lo lawa tupai. La le feelings. Pore na ngona ia te oe. Ai ki atu lau telefoni. Pe te whaalongo te mea. Lai pa o mai se musika po se fatu fatunga. Na alu e no malosi. La le feelings. La ngona ia oe. O ke suea o ai lea whalongolongo. O i la kaanga. It's what? You feel happy. You're proud of yourself. Yeah. But when you listen to the songs you composed, e ke la ngonga. E ke la ngonga aro fia. Because you know that people are listening to the songs. O ke la ngonga aro fia. O isi o fafo. A whalongolongo e wala au mai ar keminga o leo ke whalongolongo le pese a melika lai ai vile sali o leo ke whalongolongo le pese sa kolpai o leo ke whalongolongo le pese a ia ko i fole ia o whalongolongo ko wai ala wo play a melika lai ka fia o lo ka fia fianga na o le o te tupu whanau. Pei se o walo e. E tau muri mai o tūlanga au. Ei lawa fingi. Lawa fingi fo salonga. E whapengao nga characters. E mawhainga nga siva. E mawhai fo inga compose. E mawhai fo inga skamai ka ere sao ma amlikan me nga a o kama. E le hai la. E vi nga o kenge. E mawhai anga compose ma pepese fo inga le. Ala wuli ia poisi. Whai o le anga o leo. What's your dream? E ke manga o e te miti e isi tau mai titi po se si o walo e. So o le whao mo le whao. E la u no miki. O la o grandson. Daya o ngā vire ke minge. O kilo koe fia i orga kai musika. Ki kala, mal piango. O le ngāra leo ke lo ke kilo iai. Whakale e kuu iai. Whamakala iai. Maku iai le kāle. O lea lau taurunga i tata noanga tupai. O lea sau lui e whatu pese e le ngana sa moa i le taimile nei. Ua tele i a sawa au ala o teknolosi. Sawa le AI leo sau neua. Suia le musika. Ai o le mea moni ai e tupai e pe ua lei tau lea i atu ni fatu pese whaaleanga nuu. Tu lou fo inisio i la tolo tau mawhai nei teimi. Lea sa o e lui.
i le tunu u te mine mai so tupulanga lalo vau o le tunu. O ke whanongo lungo so ai pese o wha ai. Ia ma whakunga ngai alo whanga o Samoa. O ke fia i le ngau iai. Ai hele mea lai kupu ai. I musika ia, i whakwakunga ia. E ki ngā rea ngā upu e le whikawi. Awa le lea mai ia. Ai o le maanga ia i o mawawhaunga kaka. Ai o le whakunga le pesa, you have to be very selective. O le ala ngā upu lea o whesa o ngai te whikawi. O le au whaku pese le wai e kai mingi. Piu la uga so se mei lunga. Piu e leo mafau fauna ko ia ko pese. A ola ulu i la le i le whaku pese. Be realistic. Ia e mo i lau kālengi. Ia whai lau kālengi whakupese. E fia is ngā kai whanongo ia ki oi. Ia whai lau pese. Ea o inga i se skangaka. Ora ka ika ngā lui. Whawhtai te ritu pa i mo le whaamno i noru taimi. A mai se o le tala fo i o le amatanga mai o le tāleni. O mea na maua mai ai, o mea na mawhaina fatu mai ai. E wero tantanunga o se lui tau, ma se le sona tau e tupulanga lalo vao le atanu. E maua e lau whionga fōi po lau songa le swafa le soifua marolo ina, whapopo pēr le tua, so le soifua, e whawhtai mo le awa noa, ia e peo na ieli tāru po kalame le nefefi. Ja, whawhtai fōi. La to faso ar. Mole amana ia o lito ina. Ia whatata noa le tāleni man me alofa. Ia alofangi ia le atua ia iesi au ngā. Ia pa i atu i whenangalo le au whatu. Pete ia whapea fwere pa ia le atunu. Ia le porkalame o le nea fiafi. Manu e tele whaiva o lau tu whaa, ia whapea fwoi lau whaingalunga nei. O mou le olo. Malo, whawhtai. Tupai whaasalafa tapo i kuka, peo na iai le malo whaalorongi o le proklame le Siapo Lautele. E le nei fwoi vaenga o le fia whiwhi lo te tunungo le tu telo i la tu o le whatu a whaawafonga mai mua, ma maua fwoi. Isi vaenga e le i au i elo tātou loa mo le tātou si le fia. Ia, i le soi fua ngalue ma le fatu o pesenga. Ia mai le tō wha po le fionga ia tupai. Tōrunga nal proklame o le Siapo Lautele. Fasoi fwoi ia.